Hola, ¿qué tal a todos nuestros seguidores en nuestras redes sociales? Yo soy Checho Díaz. Hoy vamos a hablar de otra canción vallenata, de esa bonita, llena de poesía. Una canción que la grabaron los Betos, Beto Zabaleta y Beto Villa de Jacinto Leonardo y Vega. Cambia el nido. Hoy día esta canción la hicieron una nueva versión con el acordeón de Juancho de la Espriella, una versión parrandera para todos los amantes del género vallenato. Bienvenidos. Escuchen la historia de la canción, de esa hermosa canción de Leonardi en Checho Díaz Vallenato. Se los dice Juancho de la Espriella. Cambia el nido, una de las inolvidables canciones vallenatas con un mensaje claro, llena de poesías, del compositor Jacinto Leonardi Vega de la Junta La Guajira, lleno de éxitos que le han grabado los más importantes intérpretes del género vallenato. En la época de los 90 conoció una hermosa mujer donde surgió una amistad. Amistad que con el tiempo se convertiría en algo más tentativo. Su atractiva belleza y el porte de mujer que la caracterizaba empezó a llamarle más la atención al compositor. Ella era prohibida, pocas veces era que la veía y lo que él sentía tal vez imaginó que no podía ser, pero sus encantos lo convertirían en un hombre enamorado y a raíz de eso le despertó la musa de inspiración, donde nacieron en una tarde los primeros versos para aquella hermosa mujer. Estoy buscando en mis noches, sigo buscando en la luna, ¿por qué razón? Sin consultar con mi vida llegó el amor en unos ojos bellos. Versos que la comparan con Rosas de Jardín, donde juega un papel importante en la metáfora, ya que ella era ajena. Una vez compuesta toda esta canción donde expresaba su impotencia de no poder tenerla, no sabía cómo mandársela para que la escuchara. Al término de sacar conclusiones, decidió llamarla por teléfono y le dijo que le había compuesto una canción, que iba a hacer lo posible para que llegara a sus manos y así la escuchara. Era la época de los Walkman de cassette. Leonardo Vega la había grabado en un patio de Valledupar con Eric Escobar, el Canario. El compositor tenía mensajero y le mandó el Walkman con su respectiva cinta y con ello un mensaje que le diera play. Llegó el amor en unos ojos bellos. El cielo solo responde. El encargo fue enviado entre las horas de las 8 de la mañana y como a las 10 a.m. El compositor entró a un banco de casualidad y encontró sin querer a la dueña de la canción con los audífonos en sus oídos, escuchando el poema donde Leonardi expresaba sus sentimientos. Ella al verlo se puso roja, comenta el compositor. Estaba apenada porque él sabía lo que estaba escuchando. Cambia el nido. Esta fue una canción grabada en 1997. La voz de Beto Zabaleta con el acordeón de Beto Villa, del LP Enamorándote. A lo largo de los años, Cambia el nido ha sido uno de los grandes éxitos de Jacinto Leonardi Vega que no para de sonar en las estaciones de radio. Tanto así que Beto Zabaleta y Juancho de la Espriella le hacen una nueva versión. Cuando no estés en mi vida, voy a sentirme todo mal. Te escucharás mi canción y...